Nikelekelekelekelekelekelekelele. Mbikilangita lwambelebela balinyana. Mbikilangata lwambula majito. Gabe yakayemba wateleja ngoma dimba mwari mvita mwina chilonda we. Abu mucha udi mukosu. Udi muumona kwe. Udi kutule bana bwa bwa moyo mubi. Udi muumona kwe. Ukumona mudi bantu bandangangana mukasaya. Ah? Udi mana kumvu. Na udi sumaludi. Bon, twanga Mashika kwa toka toka. Twagidila. Kudi wamona ngakwejikamo. Mm. Bon, lelo tutwakidila honorable Serkas Kasanda Kajies. Mm. Député national udi mulondolo wa mudimu mu tshimenga tshia Mbujimayi. Munda mwa UDPS udi secrétaire national chargé wa question coutumière si je ne me trompe pas. Kabukulu. Kabukulu, hein. Mm. Donc kiutu twakidila tukajinenda mwabeu honorable Serkas weto. Weto au Serge Kaye. Jisanga jitu ndani jita bunyi bwalu bwa uyu mutu tok mushinga muita buje jibikila jetu bwanyi twabanyana neba bena tanda bumvu buju mwendela ni mushindu ji analyse uju ikala nenda wa lwendo lwa jitunga na shi lwendo lwa province weba wa Kasai Oriental mukasa yuka jina matukwa Twasikijila mukalenga Serge Kayeya banga banga ni mko kula ndi ngusakijila bwa muju mumbikila twasikijila ngela batatu ba mamu batutu bayaya bakunyi banyi bana banyi mbela bonso moyi bafu bafuisha ba présenter mioyo ya chiongo helu badi mumpita di ndomba zambi nga bakwachisha muji nzambi mweze ntumunangana lelu kupishira ku tujomba twenu tumvangana ku meyi njimbela bonso mioyo ya habuna twasikijila wabunyi muchibenga cha Mbujimayi buju mwendela mbungwanyi ni kukaji matukwa ndi mulo mu tshimenga tsha Mbujimayi mu Kasai Oriental ni ordre de mission mumpesha kudi parti wanyi walu ndi secrétaire national wa parti présidentiel mu ordre de mission wanyi mumpesha mbwa kubuela en contact ni base yonsi ya parti ndiye mu ordre de mission mboni mission spécifique walu 37 ans wa opposition tuibenza yemo ya ku structure yetu ya base ivanu yufuchila ndi mufika mwabe mujumwa mu 18h bivu bikengela bilondeshele hiérarchie wa parti wanyi undi ngi représenter mwabeu ndi ngi représenter Jean-Marc Kabund président AI wa parti ndi ngi représenter Augustin Kabuye Chilumba secrétaire général wa parti badi bantuma bwa kupesha structure ya base yetu myaba ya kusombabu havu babwena mu chisanyilu chawo te direction ya parti politique wetu bavu basible quelques sections ya mukasi oriental bwanu kwa bujilo hanyuma hamwe tikala bakwenza bwani hete mabe ya kufuchila ya kusomba bwalo bavu bafuchila ngai kumyabi muji luhangu mujini ya secrétaire général Augustin Kabuya bwane bana betu ba IDPS bonso baji mu section wa myabi kaba fuchika bijito bahete mwa bwa bwa kusomba lwangu lwa parti lupango lwa parti tatu twakola section wa myabi kaji mu lupango lwenda ngai ku sous section wa kaka ngai udi mwikala ni siège wenda mu boya bwa baji bamanya myabi bilenga luhango lwa parti section wa myabi luji mu quartier Kantundu donc pa triangle wa mu myabi lupango luvuba bikine ndo bene link bene link ba panshi IDPS lupango walu kimwaba wikala activité yonse ya parti wetu mu section wabi wakwenzekela matuwa jalo kumpala sous section wakaka ngai udi siège mikala mu boya ngafiki momu ngasumbi lupango ludi lutanyilanga nani ambassadeur Chims résidence wa ambassadeur Chims mwamwe do tusumbila mabwa ngasumbilo hangwa lupango lwakayemba nkenga wahanyi luhangwa lukaji mujini ya parti donc activité yonse ya parti nienzekela mwabawo kukamwanga kuvuluhangu mwaveni mamuchilomba mu quartier de la mission luvu parti wetu konswe kufuchila kubangila tuchivumu opposition ti ni mututu accéder mu pouvoir tuvanu tufuchila mu luhangwamu mais umu wakubayeli bakabeka mwanga ukamusumba luhangwa lushala lwende privé chibi mu wambila parti nenzela activité yenda chibi luhangwa lwikala lwende privé mumvu yini tukatuhanu luhangu. Wayikidi ne secrétaire général bakumuleja hamutu akusumba lwa chanana bu mukaji bantu bibijirana mwabe kutu parti mpinga jirai mema makutanya mvu musumbawu nwangata lupangu mujini ja parti lupangu luvu lwa honorable nganu Katunda Malika twasumbika biji lupangu alu kukabeka mwanga hambu muye ku myabi mbu mulungu lujama kasai mufika ne kuchilundu mwaba utubandelela unji mulongela tulasi unji muvangile biwanyi unji mulongesha pour la première fois mwesi chita balayi bwalu confusion je bantu bumuye bwa bantu bamanye origine yanyi kujiba jibampeshe me uji de père de mère kujiba jibampeshe me na tuchimwa jiwanta mu viwanyi to baji bambikira Serge bende Serge kaye mwikala bwalu bwaji kache mu passeport wanyi kama jini ja Serge baji bumva Serge kasa bobo na Serge mujina ja carte ka d'électeur kama ni jini ja Serge mu mikande ya mpango kama ni jini ja Serge kwesnel kako ni jini ja Serge kuye régie des eaux kako ni jini ja Serge to batu bambikele ni Serkas Kasanda Kajesa baji bamba Kajesa baji bapenda chichi chale chipenda bamini Kajesa kalu Kajesa ça veut dire les privilégiés. Ah oui. Oui, baji bamba ni Kajesa baji banyanga Kasanda Kajesa King Kajesa Kajesa kamwa Kajesa King Kajesa to Kasanda Kajesa. Yes. Privilégié. Tosikijila. Hamutu akumnyanga jina kumasakre jina janyi mbilondo shemu vutatu anyi mujinginyika bandere mu maternité a Chilundu chena musanga ni bwalwa buto. Kibarwayi Kasanda Kajesa. Kajesa. Bamana kutelesh. Eyo. Honorable kaji ba ba kaje jina janyi ni bantu bakwa bamanye ni ewu mwana mulela kwinshu kwa kaleyi mu mission Merode Chilundu. Voilà. Honorable Serkas. Moi synthèse wachinji mwendela bilolo mission ya parti bwalu comme député katona ba mu vacances to bwa état de siège bwalu à chaque 15 jours bikengele ba député ba proroger ke bwalu ka katona mu vacances to mvumulo chimpi bwa kwa mission ya parti bwa kupinga na meka chifu champeshe bwa kubwela en contact avec base wanyi électorale bwa kumanya ni chichipita kana mondo ma province wetu ni muvile wetu wa Mbujimai nchinyi to bwalu mema Kasanda ntunu province anu mwa Kasai Oriental ntunu vila anu mwa Mbujimai chene no kwa remplacer amu kwa buto ntunji sentir à l'aise nashime mulala kumbelu kwa kibalwa chitunye kwa teleto njikwa miji manyi supporter bwalu bana beto amu baba supporter kimba foto chene wa kunyema kwanyi bakwa kwa tele bakulala munzembe mintokesha to lwamba babalala kwa tele njindala kwanyi we munke bujulo kwanyi tuje neba shime nilala walka imbarete tuno neba kafe ine jeba mulista ya ba tuno neba kafe cha kunyema kwanyi ni bwalu ka kwena nzembo to tutulanga na vita ni byakana no kwakana malonso atolomba kwenza kwa mujimu. Okay, lukongu tubidi habidi munye kwenza mukasai. Avant kujandaje kumalu abunyu wewe tuliba kukeba be. Bashikana nebe. Itorshi munda munyu. Chinyi nsanga nende chani. Honorable Kajesa. Kasanda Kajesa ufika munemu. Na shimweza malonso tu yo tubanjila koko. Umona kumutubabikile. Vraiment. Mtetu je tubazo wenda mwabewe. Mfomo amona ni bazo wanyu mubikile bishi. C'est une bonne chose. Lukongu lwa kumpala ndwani. Secrétaire national en charge des affaires coutumières. Mwide personne tumu ni ba chef coutumier. Anga konga kesi pinye kadujikija nankani. Apparemment mu ide personne bangi diumvo mu ba na ba mangana ba mani elengi ya pouvoir. No bangi diumvo tombe ni bulengo bo abukalenga. Nkanu sumba mpango nusumba kaja mpango toni ma section a hichi mpango. Nano amba ni bukalenga mbubya. Nyanu kadi mbukalenga. UDPS mu produire ba députés nationaux baje bafuta chaque mois 10% du gouvernement compte à parti mu produire ba députés nationaux provinciaux mu produire ba sénateur ou de ba mandataire public ou de ba ministre provinciaux ne ba ministre nationaux donc bantu monso baje baheta mujimu kupichira mujine ja UDPS baba nome njumayini bijiba bete kubyaba bijibenzera mujimu bajibela mu chibuchilu cha UDPS kachena mwa kwampeshe ba UDPS kuitize bijibe filabi bwa kwenzela parti wenda mujimu kenga 37 ans donc moni ma 10% ba détourner kudiba kabunda ni bakabuya to makutau canaliser makutau kimaputukire mu caisse de l'état anyi kujikarte bancaire visa kama kota kulukile mu chini ya UDPS kakena kuto ngefeur personnel ya beni UDPS ku volonté wa baje balombola UDPS mpinyi matwaga c'est lui qui gère au quotidien Augustin Kabuye Chilumba volonté wenda musokushia trace parce que moi bon suju peut parcelle de pouvoir il faut ushia bambani uvumwa beu wakenza balu kampani muno atushi mwasayem wa. Ndi kumpala kwebe udi ujila udi usukujila kumuhanji bakuheshela Twabeba kulweso. chimwali lukongo to To mvungulunga. udi usukujila kumuhanji bakuheshela kulweso. Mvungulunga Ikala chana tunguluka. Twakula. Bwalu kai comme parti organisé bafuta maji pourcent kabuya mwana bute mvuni abanga kakesa kakesa kujo kupesha ba ma parti bwalu bwa kumpala bwa kongo mujimu bwa kupeta lupangu fédération ngangajika. Kujibujire pour toute la première fois. Lwangu lwa lusemalu. To kinga alujano hachisalu. Ah. Mwabuja antenne wa Ah, okay. Mwabuja antenne ya Mwabuvwa mananga. Mwabuja Je vois. antenne, Je buja vois. antenne ya marezo. Honorable kaji wambi ni Jimu mukabanda. Wambi ni mpango yonso yi nuyisumba mujina ja Augustin Kabuye secrétaire général. Oui. Biobi mwakwenzeka ni lelo anyi malabda Beni DPS babenga Augustin Kabuye comme secrétaire général. Simon mpango wa sha nice. To hatu tufunde mujinji za secrétaire général mbwane tulo ku formaliser bwa kwenza mujina ja personne morale. Tutwa tubanga ne personne physique bwa kufika ku personne morale. Na shecheni chisekeja musumba permanence kabumfunda mujini ya IDPS to babufunda mujini ya icheni chisekeja wa mulumba. Kaji hawla mwalu selu jalbish. Mwalusa kuji pour parler bientôt baje ba ba verser maktoba lushala. Kana no banji kusumba to. Makutiki ma. Bwalu kuji. Même ndi cadre wa parti. Voilà. Ndi cadre wa parti même chini ngakula. Mianda mite mu mujima. C'est ikala lutu. Honorable anyimani. Mulwangu. Mwana hali ngakula mwabeo. Nujinu wakijila ba cadre ba parti mwabeo. Mais même hanu nunga kijila. Moni lohangwe kuni banyi kulusumba to kachanu. Bachi jibu négociation. Mukanda mujima mufunda mwabe kuli fédération bwani tukadi bafunda kuli hein. Lekela même nkupesha information. Exact. Bon, tutunguluka honorable. Tutunguluka ça marche. Voilà. Tchela manje to lekela kumjikija. Luhango lwa mwalu. Lupango lwa mwalu. Luka basumba kana banji kusumba. Kimbanje kuverser makuta officiellement to. Mais bakaje mu conclusion kushala ba kuverser makuta. Nji cadre wa parti. Même ba hanu nungi recevoir. Nji nu exhiber ordre de mission mu mpeshe autorité du parti ba kwa kula mujini ja parti. Okay. Ni nyuma kanu recevoir kwa muntu wa kula mujini ja parti. Ni usurpateur. Kayi mu manyi bibeza kama na ma parti. Okay. Mais même nji cadre mu exécutif mbwela mu réunion yonsu mu manyi yikoko. Hani ngakula bwalu nji ngakula avec exactitude. Bene mwishu mwa mangaya bateleshe déjà. Lwango lwa mwalu seki banji avec kusumba. Exactitude lupangu kukala konso etuvubeze démarche wa kulusumba bene lo bavuba benga. C'est maintenant oui tabibu kuju pour parler bwa kutire conclusion kuverser makuta. Anu IDPS kulusumba mujina ja Augustin Kabuye. IDPS kujusumba. Oui. Kaji pinja bantu bosu bavumulu hangu ambo vuni masalon ma restaurant vubele lubilu bonso ashala nchihele. Bantu umbo mushanganyi. IDPS anyi mwena luhangu. IDPS muyikile mbele hamba kubaleje ni bwalu mupeta rapport Kinshasa kwani. Kujiba jiba hana mala kapi. Bahana jamba anu munda mwalupa mwamu. Bijibi create chimuntu baje cadre ilo bakwenze renyo. Kakone mushindu akujitengeto. Bwate tukufika kujabo tire totalement. Anowe mwaje kude kumbusha bintu yonso ya dezo biyo turu lupangu. Kichi ni baraze ngonso mushale libre muje mushale libre. Lwangu lwa lwangu lwa ndekele bwate tukumbuka mu mission ye. Kujibiji mwabe ya ndekele. Okay na ukumba jibiji. Bwate miande mikwa. Uji chargé wa question coutumière munda mwa UDPS. Secrétaire national. Mon uji dépendre ku direction nationale ya UDPS. Kaji Mukasa oriental wo uji ni province numwele wa chambi mwabe. Conflit de pouvoir coutumier ilimiamba tanganei. Serkas Kasanda Kajesa. Uji muyimona kwena muyimona. Aje muyimona ijukoze kuchini bwalu bamo bakuba kutumie batu bamba ni politicien Kiriaz Malonswa. Politicien simbaneno. Wakati mwanda mwana lukongulwani. Twasa kijila. Ni ba chef kutumia mu IDPS anyi. Wewe charge wa. Yeye Mungu chimwaje kushikisha. Anda mwana yonso Samuel. UDPS un parti national, un parti du peuple. Bien subi fonctionner mon noyau tout bi bi kala mon wa UDPS. Ki musango nya kumpala wa kwa kijila ba chef kutumia to. Ngamwa kijila ba chef kutumia. Bia mabi mungu wa partir wa Kinshasa. Nkadi mwa kijila ba chef kutumia mwetu mono mumbu jima yi kila na mumanye difficulté dijijenze ni kwikala ma conflit à pouvoir kutumia. Ntumu bambile jijo mo ba chef kutumia be kala bantereje mwa be we mu bebe jene ba kwambile chimbu mu bambila. Mbu bambila ni tujiba kola mumbu jima ya basombela mu tujiba manchi jichenze kabilonde shele regime tujibika la bapiana. Bon ba chef kutumia. Kadi fila temps autant bwani tutombesha malo bwani ministre de l'intérieur est état des liens. Bwalu bukalenga bwa kabukulu kabutu bufuma ku nomination ku bureau politique to bidi bifumina mu famille selon régime wa chaque chefferie. Kudi pouvoir rotatif ne kudi pouvoir héréditaire. Hinje kwena mwa kulwa mu bantu badi bikala pouvoir rotatif kuyimanye mudi pouvoir wa buende d'une famille à une autre ufuma ne nji autorité politique nga imposer à une famille kampanda to. Kwena mumanyi pouvoir héréditaire wende muji kuja bantu to. Mais il y avait des confusions venues créées par-ci par-là bwa intérêt ya bamane bakwabo. Ikala état de lieu ikala lutulu, le ministre de l'Intérieur n'a lancé opération bwa kumanya nchi chenze kachi bwa kulondesha kaba ni kaba konso kumanya ni ayant droit ngai e umufike bishuba kushala chef kichimbu mbebesha kwa mbelu nchochachi. Merci. Dédoublement yenze kama UDPS. Nkatubeikila kubola au niveau national. Et puis Kade tusana muntu juga muri ngashadi président. Dédoublement nous mu identifier mu Wewe mu imanye dédoublement to chana makwanda mu lukongo. Njifila précision. Avec nyele lukongo avec président mene mwabo Mu fédération ngajungo shenenda honorable. Oui. Mu fédération rurale wakasawantal dédoublement ujumu sous-section bon chema sous-section section to akabeka mwa. Washikiji. Ndinga Ki précision wakumpa lunyu Ndinga ndamuna. OK. Uju njuka chakwa jute. Ndinga ajouter Wanganda muni fa. Wanganda muni une fois pour toutes. Bon kongani IDPS nyanu chino enda nusumba mpango bakuheta mwa bakusombele nous dit prêt bwa élection bwa parti kanu na banyi kumwe implanter miaba ni misoko mato kwehi kuno ya kwambukisha mfumo aditunga chino ni mwishi kumasungula. IDPS parti mulela mukomba uji ni komba ni komba uji ilwangana tini mushindu ambekele uji yichimuna chuju bikele dédoublement mu IDPS mais bon uju bikele dédoublement uju répondre ku hiérarchie unique parce que tujini IDPS ya buni mais IDPS ni même ngakwele mwa ben IDPS Tshisekedi uju bubasi maître comme président ku Jean-Marc Kabund uji secrétaire général mwikala Augustin Kabuye haji we uji déclarer ni nji président tel part a rapport yebutu yitumina ngani njumanyi mu fédération wa Chilenyi rural uju bikala kasawa rural kuji kabeka mwanga kajiki kala section kuji miari mwi kala section katanda section lupatapata section territoire ya Chilenyi mwi kala section bu sectionnaire bilonde chez les statuts et ya parti uju yinome président fédéral puis kala fédéral président mutungo muchiwenda habaji beshi musinye mwambani président mu campagne premier vice président campagne deuxième campagne we ubenga ujambani we kuji président uji mwene désordre nte tu considérer anuji président fédéral mumanyene ki président wu parce que ki ordre wa parti wetu bilonde statut wa fi pression mimba wala nyumu mwana mu fédération rurale président maître Albert Bukasa Mukaji lors d'une réunion ku Chilenyi ou installer ubikila campagne comme président sous-sectionnaire wa kabeka mwanga bantu bako abele chibingo bako abasunuka mene mure nyamba akashwa kujuma chichenze kwani chele makuchi répondre parce que moi fait du précision moi beu je donne des précisions, très belle précision, je donne des précisions. OK pinje wewe mungele lukonkulu kwa bulungi nke bakwanda mo. OK IDPS ka kuchina masungulanga nato pour votre information lelwe na shibiji byezibe muto yepi président wa seni na shibateka mbongo na shibateka shole na shibateka utembi IDPS uji preba kwa remporter majorité écrasante. Pardon? Na shibateka ambongo na shibateka shole comme président wa seni na shibateka utembi IDPS uji bien préparé kwa remporter majorité écrasante. Boalu mu 2018 mu baise plus de 22 ans mon pouvoir bikala na armée bikala ni finance bikala connecté ku carte bancaire Tshisekedi a été déclaré élu par le peuple congolais. Amulelu ujini bavu ba chômeur Tshisekedi bafuta ningi makungebeje njo futa ba chômeur bishi gratuité usibaliki bavu batula makuta makuta vo batula ba kufuta kala sa akaje mashala ba bompai c'est un salaire uji Tshisekedi bahesha katellement chimwa kwa empêcher bwa tete kufika to ku remporter majorité nikatwe tuchina to baji bachina baji benza muto yabo tuji prêt ba kuba affronter mu 2023. Nenu prêt mwa ku remporter na shini ya mbongo mbwa shini nudi lanu kajime baena catholique ni bene mission bene CC bambani kudi pression waba o ba muditunga kudi corruption hakadima mais nenu prêt mwa ku remporter masona na shini ya mbongo sauf nwamba nenu kajima wetu yo mukalenga journaliste honorable sans siège nje kwanda muno jusqu'ici. We udi journaliste, bikengela uinforme bantu correctement. Depuis que le PV mi déposé mu assemblée, assemblée n'a jamais rendu public contenant wa PV. Katene mwa kubankwezi bruit autour wa rumeur to. Je suis député national mu assemblée nationale, ndi membre wa commission wa PAJ et je sais ce que je dis. Fikala officiellement bubyo bienzeni kukaji candidat officiel mumanye kwa assemblée commission paritaire kavubwera mu kyalo to. Katwene mwa kutombe pa rumeur, we comme journaliste wenze information ambila bantu ni candidat kwaji ba porter choix nkaji mato. Tochira mwamba nangu to. To bwalu tu amete tujila, utu amete tujila. Je parle de l'église catholique. Mwamba ni tetu ndi mwamba mutu mwamba. Non. Nenu nunu jila Bali kajima. baluakize nenu. To we utu mu préciser ni tetu tujila kajima. Je vais Bon, ndi corriger. Twakula avec précision. Ndi corriger. Wewe serikali sikutujila kajima. Na se mutu chilo tija mwa ngambi ni sho ambongo ashale président wa seni. Ah bon? Oui. Alekele mizabi ashale. Alekele ashale président wa seni tuyenende kwa election. Okay. Bwa kumanya ni tuji to remporter victoire. Honorable Serkandekelu bwa chitani de Serge Kaye. Walulelu wewe utambuka ngo mikese meme ngele ko yabunyi lelu. Lukongulo ilwandekelu honorable Serkas. Nenu bene IDPS. Manuel Mikanda mukasaye bakotoka ba député kunu heshe bukalenga. Ba militant benu ba mu IDPS kabine midimu. Kabine midimu. Kabine midimu, j'insiste, kabine midimu bwalu nous toni gouverneur munem. Bwa kuteka beni IDPS midimu mivula kanuna ba teka to. Mais lelu chinu bamona mwa kweshe ba militant benu chinu drapeau mabendelas. Mission mijima ya kufira na mabendela. Kanu yumo kuba recommander ko makabine à part makabine. Muji bakwatwa kunusungula. Wakoshe bindundu munjila bakwa babwele maloko. Vous les avez remerciés à monnaie de singe bwachi. Ndimo même mars ndimo zebe mission kumesa kwebeko. Meme kukwambile ni we kungela nkongo bwa kuma nchinji mwe mwenza nchi. Meme kukwambile panga pete signature uri kungela lukongo. Uji journaliste ikala mumanye ni parti politique na shomu katuno meme muntu bwa kumpesha muji muto c'est le gouvernement. Ni parti du mois kweze démarche bwa ne banome bantu fikala uji signature yeye kai mwenza to kachene chikwata parti to. Même personnellement du moins de démarche mon bouge maïem. Tuvuneba kukabwa. Ujuje rappelé. Kwenze démarche bwa ni combattant ihete mijumu. Ça n'a pas marché. Même kulekela musansu vous ba interpréter chimbo muluila. Ngaka ngata les deux cas. Ivu yimfrappe, ijimi frappe tini lelo. Bwalu mwa kukaibidi imvu mwende la munjila bwa ne baipesha na mujumu ba petra 20 000 francs kimba hete to. Mvu mwanga taka bwalu bwa sans père kayemba uji mumanyi parlementaire debout uji mumanyi kwa mumanyi. Tuyako. Njimu wakula bwalu bwendabu kuji exécutif provincial bwani il a servi les partis, il faut que mupeshe ngakalekele bien osmi mwenze démarche bitu venebo kukabwa bwane bamupesha ku quelque chose eze mujimu malheureusement ni muju fuemu kaba tu bungu chi signature to mvundo mbavu signature mufu mujimu kamu bidi mwamukaji wa combattant wetu mushala veve débat masamba débat udi Okay, mumumanya Maître Masamba, okay. Mushe mukaji mwabe ni bana bonso ba mineur. Mufile munda mwa parti muji sacrifier munda mwa parti. J'ai fait les démarches et les demandes. Yoko resira kwa hilo. Ni lelwe uja nukwenda kemo peta bwalo to. Bungu ngambi ni chene. Ububeka ngani? Chene mais ngambi ni utufila mijimu kujibantu gouvernement qui parti politique. Ah, exécutif Mais, kububenga. ah, mais je peux demander yeye muita bakuita bakujilomba jai. Il peut le faire. Yeye mbengu mujisantiri kana dépendre kunjito. Chene manchi makwezi chikwa to. Ok, honorable tutumbuka kuide pesa nyanebe pinje ku election ya gouverneur. Tudi tuye pinje. Mwaluju candidat mwabuje. Kama ni mundondo wa malu. Ah. Havo mubange mutoi lekele mutoi tukatuwele mpinje Voilà, mundondo. honorable Serkas Kasanda Kajes. Candidat gouverneur Mukasa Fantal. D'abord, uju député national. De deux, uju secrétaire national wa UDPS chargé ni question compliquée. Question ya kutimiki question ya muntu so u résoudre. Bado ni mwana chef kutubi. Voilà. Pinjeu candidat gouverneur. Chichikufikishe mwa kufila mpala kom wa kushala gouverneur. Nchini chivu kuima kwa ngata ko mu conseil kuhesha ujiha mwa babu anyalombole bimpoto. Uwe kushala kulu. Muji kwa assemblée nationale. Parce que mungala journaliste, ni mufi muja mwa benu jibanga recevoir kwa chisa chene mu mars. Kongo ya bwenu nune ni bayi ngele men ko ya ndamone. Même ku précision wa mu chivu munu ambile ni. Hanga hete signature. Rêve wai ni vision wai. Unji mumanye mumememo. Signature wako hii? Signature. Wala province sou muntu nyuma engagé par la signature. Ah, ok. Ki muntu yon sujo kama engagé to. Pinja uchi jimumvito lwanga nasi. Même ku kwanda mona ku mense kuni. Hanga hete signature. Ungebeja, parce que j'ai un rêve pour cette province et j'ai une vision. Serge Mukwele Ho, ho, ho. Chimwaji kufika kuto. Ndingaji nsakidila les comités fédéraux, les sectionnaires, les cellulaires, toutes les structures formelles et informelles ba mu parti wanyi UDPS Tshisekedi, parce que bavu mu Mbuji-Mayi mbamanye mudi bantu benze démarche mu Mbuji-Mayi yemu bafwa bafuta ni ndeka balwa muni batuteka ha liste. Njumanyi utumikira nani kunshinga un jour même kwambile je n'appelle personne, je ne vais pas influencer. Udi mwa kutemanya chinyi kwambile chi wewe journaliste uvumungela ngokubangana meme je ne réponds rien. Fikala mama mukumana même ko répondre ni répondre. Anda muna kupinja. Jinsa kijila parce que bavu benze démarche bungi bwa dossier vous ba déposer bumuji baji balombola fédération ni baji ba vivre mon ma fédération baji bamanye komba utu tu partager nabo les mêmes sentiments bamanye mbito piment subite be pitira nabo bamanye histoire unji passé nabo kwa pama benji ni parmi eux bantu bavu ba batungula mu primaire parce que chicheze kuno ma parti c'est comme les primaires basungu bantu bateki jini yani mungachi ma bantu amo. Bena commission. Pinjeu chintwache mwenda ma parti. Jusqu'ici kabwene bu concerné senito. Jusqu'ici kabwene bu concerné senito. Bwalu seni bivubi kengela bamufungile ku ministre wa intérieur. Honorable chama ni muvuru kongulwa. Njinchi ku rugongo. Nyangani fili historique. Historique. We bukebini ngi tanta bikola. Bukebini ngi répondre selon bidi mumutu mwebato. Mumutu mwenye kama ile. Laissez-moi répondre chibantu bakebene mbambi. Ambako. Jusqu'ici seni kene sezito. Bwalu bwa ku réclamer pour élection ba gouverneur, il faut ministre wa intérieur amufungile. Bwa réclamer. Bwalu ka kwena Kasai Oriental to il y a presque 13 provinces, ijika yini ba gouverneur to kujiba intérimaire. Tant que ministre wa intérieur ki mwa kufungile senito, bijibenze kama ndo ma parti wetu. Ni chene mwa bebwa kuji déclarer directement ni nkaji candidato parce que ka parti ka présenter cette candidato na présenter no muntu. Fikara bureau politique bya parti ni nzambi wuju mema ndomba bekishibanyi. Bumvo ni mpatuko ku bantu abo meme mpatuko ndi tuta bikashi. Boba patro mu kwabo ndi mutu chiri bikashi tumwa puye ba tu sauver province wetu. Bwa kwamba chiji mu mema cha ajabu ku profiter. Njingenza mu silence ti nifikala chikono chikumba nijibanshisha kwambira bantu chijiko. Muni bya kwenza nabilo ho afika mu bugu gouverneur. Bichiko kuchene musuko byamba tujabu mufana ku profiter. OK. Bon, honorable Serkas, Serge jusqu'à là qu'on demande le Congolais. Amba bwani meji du bidu ambani njini rêve. Vous avez donc vous êtes revenu à moi quoi. Njini rêve ba province. Martin Luther voit me j'ai un rêve. OK. Jusqu'à ce que rêve out mukumba. J'ai un rêve pour cette province. Mais jusqu'ici les grandes choses et les mystères se préparent dans le silence. Bien. Laissez-moi. Bindi rêve au rêve we bao. Kurika yeye wamba bwani. Jama weje muteba. Mulundu eb. Twamana shani nyanebo wa compagnon d'élite nu basomba nenda musangu vakabila unushana ndunga. Kuma kwa hata kureva au kumutransformer mu conseil kwesha mweje bwani. Ezo no. Bila chikuta cha hambelo hacha ma dossier. Ivo mutu mina. Même collège. Même collège bungi ba projet yinji mwezi. D'ailleurs moi personnellement, njima tubasungula gouverneur maweja mu le 9 avril 2019 si je ne me trompe pas, oui, journaliste. Momo. Exact. Hatu tufika mume. Même mbwela en contact ni ba coréen. Bantu mi personnellement, bwani tuji ngani province atupesha 5 experts. Ya kuloko etuku Seoul parce que tuji mu concurrence wa marché. Tuji nkwante province mu Congo pilote. Bwa biji mu etu parce que mu 74 Mobutu vu mutu aider, tuvuni nzala ya bunyi. Finje que nous sommes devenus riches. Tout fini kala marché ni ba chinois ni ma puissance makwabo. Bibi kengela 5 experts ya province iloko etu iloku découvrir bijiko i choisir bya kwenzela mukasai. J'ai dit, je parle zabi bujur munteleja. Témoin wa wa lubo nyenga kule jutwaji. Uvu tangile sa simu kumpala sengamine. Jini jana. Comme coordonnateur. Bibi to kuji comme coordonnateur comme DG wa sengamine. Uvumu mibayemu kaza mabi. Ah OK, kaza mabi. OK. Il est témoin. Bwa jitu kuji munyangolo bwa lwewu ba mu lombi conseil. We kwa mbishi. Hanyi ndomba bantu batanu autorité wanda ini ndakunda kukwanda muno. Hanyi fika ujunge bejini bijibilomba chimeme non bibilomba nous présenter bantu abo. Ni passeport yabo. C'est Séoul qui prend en charge et les billets et l'hôtel. Et la nourriture et l'argent de poche. Ndakundu pangafiki wambini conseiller wenda uvu mutelije bwalo bunyundonda wa Beni. Et moi, je suis allé voir mon parti. J'ai le rapport dans ma mallette là-bas. Parti kuko Parti kuko Parti. Non, parti ka vufile bantu bato parti wangezi même ordre de mission. Bwana yoku Seoul. Bwana yoku Seoul. Ngaye ba inu vuba. Je suis allé à Séoul, ni chargé de mission à chef de l'État. Donc, ouais moi beja bwa lwebu mu délégation vous mouye vous Daniela. Vous Daniela? Il est sert au président de la République. OK. Vous mu délégation. Mu JBK. Mweza parti wenda allié à l'UDPS MCT. Njumuye ku Séoul pris en charge bandoje ku hôtel le plus cher. Pinja résultat wa déplacement wa Séoul la province. J'ai un rapport. Hani mfiko ku Séoul, j'ai découvert des projets d'importance capitale. Ils vont wa kwenza ni chitutubikela ni mbo chale site touristique. Bitutuke ngabe amayi ni nzubu ba bien les mêmes jours kabi bi angata matu bunto. Mais il faudrait amener ça kujuvun cha engager province. J'ai fait les rapports, j'ai déposé, j'ai la copie là-bas. Et il vous a dit quoi? Il n'a jamais répondu jusqu'à aujourd'hui. Je vous dis, j'ai dit parce que je suis du parti et je connais ce qui se passe et je connais les démarches parce que même chez une province. Donc, vous avez fait ce que vous vouliez faire. Nous avons tout fait. Alors je m'engage. Non, on a fait ce qu'il faudrait faire. Si ça n'a pas marché, ce n'est pas de notre faute parce que nous n'avions pas la signature. Signature à tout le. Ok, le Congo Serge Kaye. Ndinge le Congo. Et la compétition. Ndinge bakumanyeni. Hakumwana bilan bya mama bya 100 jours. Bilan bilenga mama mwenjo wa mudimu wa dihoko. Kano na makulekele mema la bakandida kulekele mama kwenze mudimu. Kakonkani ngako. Toi c'est une constitution. Kumwe shelu confiance. Tout tout Londres état de droit. Ci constitution mo ci tout Londres. Difika jaji jamunwe mu gitu loga jaji. Ngai ku présenter civité ya ngudi mama. Je l'ai encouragé. Ngamwambi jini ka ngamachende ne meso. Bwaluwe mwende ni machi. Nushale ni miwa bantu bonso. Mais ende ni meso bikese bijuku province de profiter province. Walu laissez-moi ngani ngakolo Serge Kaye. Nashi mutu baka mujishake nayi kutushake nayi to. Ngamwa bikese bijuku province peuple a bi profiter. Peuple keni jinga ni mitoyi to ujijinga ni ma maluma kesi. We mutayile muvi we courant tu twendewu. Nuhete muntu no makutabunyi kayini mwabu mwimpa kulala kwenda to. Mais uduka peta muntu kayini mwayeto mwikala ni mwabu mwimpa wa ulala beje beje ni mwaye mohete volonté. D'où ngam encouragé. C'est inutile wakujitiraye alors que province wetu mwetu katene mkwabo ko échanger ni mkwabo to. Ville mwetu katene mkwabo ko échanger to. Njini bana bali balonga mu. Même mwine musombelamu. Njiji ngani université wetu officielle guji wambula mataki ikala mukapacité ka bana bali balonga hamutu akuya hier. Njiji ngani hôpital milengi ikala koku hamutu akuya hier bandoho momu. Mais par la volonté politique ni une vision wa chef de l'état bo mujini volonté au ba di province bo bolonde dikasaji njumanye ni tuyelu mo putuko bochelo kasi. Honorable Serkas, député national mufachie mululenga makutanga kungondo. Député national j'ai ujulenga 8 millions de francs congolais. Mo dollar 8 millions 8 millions même si tout ce que j'ai dit 8 millions de francs congolais, c'est presque 4 000 dollars. 4 000 dollars à peu près. Député national par mois. Mais je ne cache rien. Sans compter les avantages. Ok. Je ne cache rien. Kadi gouverneur, comme député. Non, je ne connais pas. Comment salaire au gouverneur? Je ne connais pas. Kadi le gouverneur. J'ai une vision wa kwenze mu province wetu. Chene ndo ba kukanyema kutoto. Ah. J'aime que ces rêves là se réalisent. Non, j'évolue ni kushikiji ni honorable. Kadi wewe dit élu. Tamani élu parce que vous me tiquez, mais l'élu du député national. Malo de tonda province ngabunya intervention ya kwa kuile province ni mwa kuyenza na assemblée nationale. Qu'est-ce qui vous pousse tukusaka bwani inshallah no gouverneur to njingi député ba kutonda la province. C'est lui qui gère la province peut engager la province dans une situation qui est na nationale. Mu wenda mushindu wa jenzela malu ni mbato baju petangana nabo ne relation yenda ni malu makwabo. Ye imekana jinanga ya province utiliser les relations indai kabi dikalenga. Direction nationale politique ja parti ja pays to mais province wa salwendo. Kadi mbwa chinyi mu UDPS poste umwe hele nutunufuile poste anu babunyi. C'est ça la démocratie. Kadi monene ba I mona principe talent. Umvu nkwambile mwabe uni c'est primaire wa parti fikala bureau bya parti bi décider kumuntu yonso wa porter choix hayeyi muntu au tête beni de peste tout appuyer kabya kulele kujula ndululu to. Honorable Circas. Kono wewe du ku duplier ku décision ya parti wewe. Décision uji hiérarchie wangata umvu nkwambile mwabe uni matu muji parti ni inshala candidat chena mwamba na chef de l'état muntu ni inshala candidat. Waso babunyi bajina influence aho. Je parle, c'est Kassanda Kajesi qui parle. Ok. Kadi Chena ngabani. dès lors que Augustin Kabuya ni Jamal Kabonda bakutuma ma mission manene nungu. Est-ce vraiment kubenga bwana ushala gouverneur? Bwalo bobo Chena prophète chena nzambi mujulu bwa kumanya chimunda mwabuto. Je parle kubinyi. Kono mwanyi kubambila. Njinga kule bumbinyi bema mumanya. Nga muyikila nabo Mukalenga sur honorable la sans province. siège. Mukalenga honorable sans siège. Honorable Circas. Kimbantu mama bebo kwa kule ni comme candidat de candidat gouverneur kuji Augustin Kabuya ni kuji Jamal to. Ambition yeba. Kimbantu ma kuji chef de l'état ni we ki candidat wundi muteka panyima to. Mais parti wanyi mumvoni anteke parmi bakwabo. Jiba ja kuluka choix politique. Que ce soit à gauche, que ce soit à droite, njinje incliné ku choix wa bureau politique, tout est bataille kumpa. Amungamba Bon, ambition Kabeyi. yeba ya kwikala gouverneur wa province. Ukadi muyileje kokubala muri ba parti. Ayeshuma mbula manu munda bwana. Esi muyimanya meme kumlo kukuleje. Mbayimanya habu muri ba. We journaliste. Tome misikiduwele ngongo. To sinji ngwebesha heba. Mumane uju kwa milele mbaji manyina. Lukongo. Mbaji manyina. Mbaji manyina. Serge kayeye Kama mubanga na lukongo akachichana muyikira nendo. Kuji Au contraire wewe mungelo kwa meme kwa je ne parle rien. Kati kuna même ni je ne donne pas de je n'appelle personne pour influencer. Honorable Circas. Si Nzambi ujuku nibakishi bajuku batu jibenzi nabo mujumu bamanye bitu jibapichira nabo. Très bien. Bamanye bitu partager nabo nimbalo. Parce que pour votre information. Kujibato ba mu bebe de kimba bamanye to. Peut-être na munywa ikabe bamanye to. Walunga munumba kwa bamba no kuji mu 2004 mu 2008 uji mukubweje mu parti ngone mulumbo. J'ai donné une information. Corneille Ntita. Moi, vous membre sympathisant. Njintere bantu bajini moyo chentere bantu bafato. Walu muntu rukufile témoignage tere bantu bafunike be chitalwai. To. Vous fréquentez ma loi parti mujitu ngemu dans l'informel mu selile wa mututungulu. Muba kwa janga président wa selile au nyembwe. Wojupo vivane no bakamwebesha. Tini munyi fika kwa adhérer officiellement mbanga kuya mu section wa julu président vous muteba wanyi mupingana balu vous président sectionnaire kufoyi. Mbagudutani. To ni bala commentaire. Ni bala ni nganda muna kubaji ni nganda Kadi réagir commentaire wa mi commentaire. To ngabini ni file précision. Laissez-moi donner des précisions. Kwa petika ba ba to. Umbu ngami ni mbaile ko mabuji bandele. Tiyako. Mu 2004 je formalise beaucoup chez le membre actif wa parti. C'est là que j'ai eu la carte wa IDPS 2004. Moi ta carte mu 2004. 2004. J'ai donné mon historique, j'ai inventé chintuto. Mvunye mu section wa Julu, président Outouvenen de son nom échappe parce qu'il est déjà mort. Bakamupingana ko président Muteba wa François, il est vivant. Kone Ntita, ma vie est vraie. Chi mu structure na shomoto, nje kwanda mi kala munteleje. Kone Ntita, ma vie est vraie, mu kala très actif. Mu kala très actif, mu malo a parti. Kaji chi mu bwalo na shibu moto. Walu ngambile ni kone mwakubone mu structure wezo ba membre d'honneur. Chitwaji batobalo ni yeya ni président Yves Mwamba. Bo kungambile ni bwele mu structure ba membre d'honneur, tu kala soutenir parti. C'est ainsi que j'ai ngaboji mu structure ba membre d'honneur mu 2008. Président wetu wa structure ngambi bakatunda Malik, trésorier wetu docteur Chimanga Mwiba, Gilbert Chimanga Mwamba, trésorier. Ils m'ont vu que j'ai été toujours loyal. Ti histoire waju tunga wa changement. Kasandu jumene mu passé mu. Parce qu'il honorable. Walo mwame ufika mu histoire. Honorable ni chance ya bunyu mu 2004 uheta carte mpinjo kaji secrétaire national. Je n'ai jamais allé décocher à droite. Honorable Circas. Jamais. Même njini ngongu isato. Bwani wa seri wa ngongu ijika. Ngongu lo kompala. Projet yons ya présidence de la République mu province wa Kasai Oriental. L'unique province que vous avez. Ajutangile mu Kasai yemu. Idi ende bishi. Résultat. Nji muntu akumpala pa chisaji chenu ichi. Nji muntu akumpala. Fanu kala sincère wa kunwambile ni chef de l'État ale Kasai Oriental sur son cœur kuju projet uju fumine kwa Egypte wa 400 millions quelqu'un. Bua projet ikadi koko honorable. To laissez-moi nje fika ku Bidi mulunga to s'il vous plaît. Muntu wa kumpala kwa nuikala sincère nenu babidi bwa nenu batu ben émission. Je vous ai annoncé ça sur cette table. Serge Kayeye kungebejani. Mbintu byani tunjira mwalo Yezu anyi mbilelele kirikongulu tumungere jitwa. Manoji kwa tini ngongo ya mars nyine. Njinkwata même ku jumwe émission vous voyez ngongo même. Même kwambila ni même kasande chitumwa kwamba bwalo chimu vérifier. Hanyi mu vérifier ça me donne le courage de le dire. Aujourd'hui uje mu munani projet wa bwena mwambila ujine 14 millions mu chalo. Padi mu 14 millions mu chalo. Njini jisanga jabuni. Parce que bo passe ku hôpital moderne nje bantu bende balonda hier. Ça me fera la joie wa même ku hôpital an ku ngondo pabu. Amuntu ameme ku kwa babende. Je n'aimerais pas wa muntu kuchamakana mu projet bwa kumumanyika to. Pardon? Je n'aimerais pas wa muntu kubwele mu projet bwa kumuchamakana to. Kana tamba bwa surfacturation et maquillage des chiffres. Yeye mais faji ba kwamire surfacturation, il faut katangela maquette ya chiba sokwenza. Parce que kuji réhabilitation et construction. Oui. Ni bomba kula bwa réhabilitation. On ne réhabilite pas. Réhabilitation bien c'est bon nous voulons. Mumbushe chichimana bapianje chikwa. C'est ça réhabilitation. Bon ba construire. Mais ça c'est on détruit tout pour commencer à zéro. Ba vingu tout le bions. Ça c'est la construction. Ba bangila no fondation. Construction quand même construction tout angata chi. OK. Ni ba bateka mo mbingani. Byonse bibikena moderne bibe bato ba balonda ba kulonda ko chinsansi kulondeko. Ndakwetu kumbujima yukabifeta. Tujiji sanga bwalu chef de l'état du ni kasaya bu hamoyi ni makota chijala mwinjira ba ma formalité administrative fikala makumbana njumanye ni njila wa mbujimai kananga chilomba gudi chupuka byonse abini bibwena muchalu te tukonde mwe tukonde majunda. Honorable nyoka bukuvile précision ko kula kumpalalu. Tujini ferme d'Aipen. Tujini projet volontariste ngwachi. Tujini Chilejil. Tujini Ndomba. Tuni programme accéléré mutu adijwa. État de lieu ujuweza. Oh état de lieu. Impact wa projet. Njengela apa chikaji chinyi mumu nene meso. Biko amwe biju oublier. No ni bilo. Nganje ngakwile meme kuchinyi mumu nene meso chinyi mungachi mwajenzeka ichi. Okay, ni passe ko tuchile bikashi. Ndomba zambi amujuru nuju mujuru ne bakishi betu. Projet aya ku asonga kela aya kumpala. Tosigile. Honorable Serkas basu bujuka bushala gouverneur. Baba kusolo ku ba député provinciaux. Ujumwane bishi assemblée provinciale ya orientale parce que moins buji déstabiliser kuja ingérence ou entourage du chef de l'État. Chaque fois que j'arrive ici, ntunga jukuja nkerere ku situation générale. Ngapechi njimfi kwa assemblée. Ngapechi situation wa bade betu so ba tuko mu vile mbaya kumiso. Ukasumba matala ebe 50 meka kuja nshima bakufuchishi chitaji. Usumba chiteko chawe kuja kumbere kwebe. Bakufuchishi chitaji. Mubukali ngabwenu yebo. Je suis allé parler avec l'autorité provinciale. Bon, c'est insupportable. Wapinje wanyu waya. Ujipu intérimaire. Mama. Muchitadi achichiriko ni pinje. Chichipo nganga chi preuve. Ngateka la disposition wa madame gouverneur. Bon, comment même nyuma kuye kumabile kukusuma matala nya kuja kumbelo ka ya commerce to. Pikele be DGR ka wor bamfuchishi. Nsumba chiteku ni chilungo cha kuja kwanyu. Ben DGR ka wor bamfuchishi. Elle était aussi étonnée. Wangambi juju maître pas becha ba kulona. Bwalu kwa bubiji bungamu nu nemu bunji chimu muna partout. Abunji interpellé chef d'état commandant wala. Lukongo yulu kwa assemblée provinciale. Njimbanga kumalwa nji mute kufiri. Wajibu ya tetu kuwesha bate legis honorable kwa ngongo. Ulima kulekela ngambila bwa. Nenu nijichi sanji bantu babuyimba teleja. Changer méthodologie. Non, c'est mon toujours nous enregistrer question pour nous kumwela. Parce que ujumuna muntu twende. Muntu no muntu jini wende education. Kumintenga kujumukwa muntu usukuleje chiji mukolela kwapo. Mufana kwa kula chintu cha scandaliser bantu bosuma. Tujuba teleshtia. Nyene banga ta kumpala kumatwa jalo kumpala. Nous change kwa question. Et la question toi qui muntu kapanda. Et la question nous funda. Merci une proposition tu va kwamba ni elu nous déranger match abantu. Elu. Très bien. Un message a adressé ku commandant wa la police muviro Mbujimai. Couvre-feu ou lancé sur toutes les radios de la RDC ke nana Mbujimai. Mvunguya kwenze chisangilu ni CP wa économie. Uvungeze rapport général wa bijimulo kwenze munu. Ku Béatrice. J'ai fini cette réunion à 22h. Ku Kinshasa. Munu. Mu Gloria ku Béatrice. Ku Gloria. Ku Béatrice mune mwa. To. Béatrice wa mune Gloria. Njingambele Gloria. Njingumbo kuntwa bwani nyakwali. Njimpete barrière musalongo. Njinji présenter kabene bangebeje nansha prouver ne udi député national to. Bakundoma nansha pièce to. Bambe bishi. Badi bamba ne pas question, bamba ne n'importe qui ne doit pas passer. Ah bon? Bobu kuela kraka. J'ai vu un docteur courir mu urgence, bakui kusecourir mamu sukulela pa bulalu balulelu. Vraiment. Bamwambile kwenu hôpital to. À quelle heure? 22 heures. Combien? 22 heures presque 10 minutes. J'ai vu docteur Raoult pleurnicher bwa sauver une vie à l'hôpital. Ngangu nu policier mu ijire ngon semu yamba ni kwene droit hôpital. Ni batu banyumakisha yenu ba député vraiment nenu Mais ba njuku njifike kubalo kampala hani ngamini ni couvre-feu udi sur toute l'étendue. Moi à Kinshasa, njimfuma na shimwe réunion mu 1h du matin. Dès que je m'arrête ku barrière, ngamani nji député national. Badi banga ebeje ni tu prouver ni udi député national. Njim par tout carte ka légitimation mbeje. Baba ka barrière, je passe. On ne me demande rien. Mbamanye ni un député peut Kaja si policier yakuchinsa. Au télé, je dis que quelque chose, njingambile commandant wa la police. Mwambile ako. Il faut construire les policiers ili nuteka munjiri imanya ni paji imanyika muntu, paji muntu kai mukuprouve chiji kiwe kumimanyika. Kamumbikile ku telefone mumwambile. Njinga kule ba peuple kala muteleje. Ok. Nous dénonçons tutu bamuna ba peuple kala muteleje chene musuku chi dénoncer mu secreto. Commandant la police abikele ba policier bonso baje bateka mu barrière ya couvre-feu bo ku instruire ba bamanye ni kujibantu bajinika dirigeance, par exemple les médecins kabembi kene kubimanyika ku barrière to kwalu muntu mfana kufuma hôpital. Kujibawo mu politique baje benze politique ya bashishile hambe. Kudi ba journaliste. Kujiba journaliste babene bangate information partout. Toni muyine. Njajwe mwinjila kuyingume yuju policier, agent de l'ordre muji transformé agent de désordre, chintwa chichishe province wetu ni ko mubi. Merci Iji pour ya la mise au partout. point. Merci. Merci pour la mise au point. Jiki Assemblée Jika provinciale. nyamwe mu assemblée mujiji kokangana jiko kangana jiji mo mu chimu chinyi ndomba nchani jinanga ni bobu mwa ni kufilana kwa lusa district feshe bantu ku bobu kaji ni ngankaji anyi moyen personnel comme député national, comme membre wa UDPS, comme mwana mulele wa Mukasai Oriental bwankebe cha kwenza parce que chene muswa bwane malaba bantu batapangana malaba bantu bapanjira bilamba to. Je vais user de ma sagesse mwa mushindu wa jenzela bwa kumanye ni pa kwamene bafika kwa rentrée parlementaire bwane chiji mwa kwenzeka nchini kichi muchimi wa February. Ni baje balama kuchinsansa balama Très nukulama. bien. Twachi chene porte parole wa muntu to. 080 842 89 92. Jean Chiaka numwaka joko son. 080 842 89 92. Ubikila urespecte consigne wele lukongo. Tudi twambula consigne hadi ubikila kanemu kudi ba kudi invité wetu ni kudi ba banwenzele ndongamu ni kanemu kudi we mwina et puis we mukani tusunsa tukesa uri mwakufunda nashika kanda turere mwakoshe disukoko consigne wetu mkwabo mwani biputo kubikila kwamba bwana. Allo? Allo? Alo, yakondo weto. Weta onyana jina nganyi tukai. Jina ya mema Nchibangu Patrice mupa wa Saint François Santo. Eyo. Ngemulonda ndongo mwenu binku bikola. Bushu lukongulu dibishi kuli honorable Serkas Kasanda Kadies. Bo lu lwa jilo ambane kadi ngemu byosi bije mwamba yikala bimpa bikola. Est-ce que yeye henda malgré mwene mulonda ndongo mwe retard? Est-ce que l'un des candidats député de gouverneur? Et quel est le candidat gouverneur? Mu gérance wenzi kilo makwenze dina njingani chili makulomba kala. Abika mwanda muna, s'il vous plaît. Wambi Ngongo ikaji mwanda muna tukunganye tamba. Henda wambi ni mubanga jilonda kumbangilu tanta ni Waji mkulonda contredire. mugachi. Bon. Tiyo kujimuka. Honorable Serkas candidat gouverneur. Gestion wenda plan wenda wa gestion da mani. Bijani mu mutu mwende. Biji munda mwende Secret. Natubimona nukaji mu kumpalo kwa babi kwita. Allo? Allô? Jina nganyi tukwaita wani? Marcel Kelor VIP Kuro Kasavubu. Eyo Marcel Kelor VIP. Ah, Sele kuleni chisanji VIP wa mao. Lukongo ludibishi. Nditanta ngenda koku honorable twasikile wa bungi wajakula genda ndimusanga nadi bikola. Okay. Kubantu bonsu bali babanga jakula kusanja ku yeye ki muntu wa meji mwini uturi bungu. Ngele. Ah. Mbakuwasamisha kuli honorable Serkas ayita. Awa kulubadu mwene dienda. Lukongo ludibishi. So, Kwani lukongo to? ah, Uvuge bano kumwela félicitations. Merci VIP Mukasavu. 80 080 Tete kibadi bahima bantu bonso agori makwamba ni yeo kache wa banga. 842 89 Wanga 92. tamwa boy tete. Allo? Ça va Jean-Baptiste, weto. Wetu jina ngani tukwe? Ah, manager wa Shalina. Ah, manager. Manager. Tiya Lukongo. Ngi munga chwa dilonda honorable Sergas. Ngi nsupportai kumweli tungo utibiti. Eyo, Ka tiyako. Itubimpa ajiba itaba kula kubi bakula bim. Chitu balonda ati comme pouvoir changer numéro. Andu kongulwa kumpala. Ni achenza ani kakuchenza. Kongulu. Bazo nalisa abali batata muku batate mu matukonswa. Mwakwele kuhenda menja kubasumbila kuna shantu kutukwanyi katubani mutugenze kwa matungo makwa kwani chance. Kongulu. Merci. Manager. Walubili pour tele ba journaliste. Plaidoyer. Ya mutusumbila ntuku mbibi. Twasekejela mwana wetu wa Kakwanda muna plaidoyer mumweze. Ebeja badi bamanya hamafanyi mwakala umwa exception twati numero na shifumu mujuru na shifumu muchanda. Kache rezo ya lo mumbuji mai. Chituma jiko numero. Njine rezo isatu. Baji bamanya mbamanya ni chiji wamba verite. Ni we munga bebeje bakwambile. Bali kuma kala gouverneur to. Chituma jiko rejeter numero na shaka yi muchama chanyu. Kada wa shala gouverneur. Nasho mundu mba chintu. Njinkwanda mwana mwana etu mbinkolela. Chakube ngwa kukuita babalu mumbikile ku telefona wanyi. Na shawa shala gouverneur. Bijibitayile ba journaliste. Sibaje batwenzele mujimu banwenzele hendo mbantu bajitunga. Zambi ya mutu kwachisha mushindu ikala zambi mwakwenzele kumoyo kwetu nituke ba mucha Eyo. Kabere bitupanyisha bwalutu. D'ailleurs chintu memu manyina ntuku yuko kon lelwe wewe tulombele. Manager c'est honorable Sergas ya mwezi ni tuweze témoignage Okay. micro yako. Allo. Weto sasa. Wetu hapa papa. Jina ngani nujenyu? Jelo Jeff Salon. Okay. Tuyako lukongo kutatu. Ongela kwa honorable Serkas mu ni mwele kongulwa ma dédoublement. Yiwi yenu tuko kutumu fédération mouvement et section wa kashitu député. Section ya kashi dibiki. Okay. Lukongo lenda lwa dédoublement mu section Mu mars mbumuno munwe mu inspection wa ma structure de base c'est-à-dire kubayele ku selile tenu ku fédération. Ba journaliste bavo bakuviri chibilo abadi mwabeo. Ntumweze chitayilo ku kachibu ni ba sectionnaire bonso. Même kwambile président fédéral no comité wenda ni. Bumuje kuji dédoublement. Décision wa nomination c'est vous le président fédéral. Anju enda mu section yonso. Umaini chichikreye chimvundu chane bantu kabasombeka bakamwa nchinyi. Hawikala mujikija banku nommé officiellement les sectionnaires. Abu bwalu bwabiji bumbuji mai bikaji muchanzi cha fédéral ni comité wenda. Même mvumwenza munji muvu bantu mina mvungi na kuchi munkamba ni anwa ki fait sectionnaire. Donc sectionnaire ni biasi bia fédéral. Hein? C'est lui qui a la décision de nommer. Très bien. Mukala secrétaire wa cellule mission mubipemba tubaita message ya muchitu wakati kati mishindo kwa balato. Allo. So waya kondo mwana muru. Ye. Wanya ufu. Wanyo. Jina jem. Yeah. Lukongo. Mimi lukongo mkonga ku Serkas kasana. Jina nganyu tuko hii. Kubeka mwanga. Ah, kukabeka mwanga mena mwabakai. Nji mpachiseke chifina fachisalwafu. Okay, mkena ngono lukongo. Lukongo lwanyu wewe. Chisanji cha FDM tutu chilonda bantu babunyi. Serkas duwamba ni kanu hikala inu wanga tankonku ya bantu ni janjile ku registre. Kati ni tutu wanji kumva deba kubijiwa to anta ma proposition kumwelangu. Kato ena banji kumva mushindo jiwa kuleto tu wanji kufunda ko kuni tuyituma. Ande se to juji ngo buku venzer kalu kutulombora vindicative to. Merci. D'ailleurs, je précise bwani particularité wangwa émission chituchenzo bukola bwenda ngotu twangata appel en direct. Byakulu ya. Chena mupenga. Ya mbongo. Bijuje nkwele lukongo. Chena mupenga bwani kaba bikija en direct to. Ndi mupanga ni patu twakolo kubisanje ku tutunemeka baji batuteleja. Voilà. Tunemeke ni baji ba journaliste. Muntu numuntu yonso paji uji manifeste munga chuma tuwa kula uji uleja mushindu vumukole kujibaleji benda nitutasu vumukolele. Vinje kubichile kubisanje ni kungonku mukwa bujulwa paji uwa kule bitafa bantu kumachi. Nkonseyi mumpesha ba journaliste bwani babela bantu we mumvoni kwena mwa kwa kubimpa lujiluka bima lulendisha bantu to uje reserve. Tarjuma na gochitoto. Kote gutu ba auditeur vraiment très poli. Conseil mumfile nyinga mwana twakabeka mwana. Chele mupenga. Merci Chele mupenga. Merci kibalukai muji kure marka batu be reagir to tubahunje vivi. Allo. Allo honorable Sanchez Weto. Weto papa jina ni mwabuchi. Mema ndikadi madona mama yemo. Yeke bongongele kwa honorable. Wa chilumbu cha muide pesa wa mibwani walumushala mujina ya president federal wa chilumbu cha made dublema. Turbo kutokeshile kwa kumenemena decision kayo officiela yonsi ni takana ili teka ba sectionnaire. Bidibu benza ku ne mbasinye kudi président fédéral. Merci. Udi mumvue lukongo Ndi mwamba ne président fédéral ki mwanji kunome officiellement to. Même mvu mwenza mudimu mute couvrir ne kudi ma difficulté ma section onso di kumya Mbujimayi. Non asatu exception wa asatu adi mashala kayi ne bilumbu to. Mu section isatu mu section wa julu muvuka mu bilumbu to. Section wa muya ni section wa makanda mpinga. Mwanda mutekete jani bilumbu. Si yonso mwanda mutekete yi ivuni bilumbu. Constat ungenje mu inspection mulo kwenza bibikele kulomba fédéral ne enza mudimu mu mas structure enda adi ugere amanya ni chijiko chi bwa angata décision officielle bwa kunome sectionnaire kumanya ni e uji sectionnaire e uji jamais sectionnaire ki sectionnaire to buji muji mu byanza byenda même shana mwamba no kamunome to. OK, allo. Oui, papa Serge to. Weto au uji henye ni jina chichi chimena. Lukongo chichi. Vongongo ko ku honorable Serkas Ngwem. Mungongela ko ye ya uvosi player wa maître Mukenji. Maître Mukenji mfungu difa dernièrement kumushila mu chiboyebwa. Kadi kimwani kwenza mu bijimuto. Lelu nani manda itwa mashala a chijimu chimunishitu kumndamba di bwachu wa cha organisation ya élection. Chijiumbu fizeye bokolo kwenga pasa oriental mu du gouverneur de la province nchini mu 2 ans uli ushale. Bejeni twetu kubale didikenga jetu chikuyitema waju lwaku ni byuma bya construction ni bya document atwebejela kubeni jefa batwebejela kuni byuma byetu abibili mu byonse bikudi kuna nshedi jotu jimwa anshi kuyitema waju lwaku ani ujuga bano mubiki jili kuyitema waju Istem ani item item julu item julu dan mu istem. OK, item ujini baji bamulombola hamuta we jef sitwa bejana baba mulombola aba pambile chijiko. D'ailleurs mon mission ya bu honorable nyo ya. Tutawata mutandekelu. Maintenant babidi rapidement parce que tuka di jibiri ka dijika watangata chijandekelu honorable. Allo. Papa weto. Weto, jina nganyu tuko ilu kongo dibishi. Mema nje papa Augustin mutol chapo kwa jam. OK. Bonge bukwambile honorable mufu ni mwakwile muikini ni gouverneur intérimaire babwalu bwa bene mikanda bwa matala munjila. Wana yirko kabijini maire de la ville muban shimstad mustole mucha 6000 francs taxe awa 6000 francs. Katena mwana muri taxe awenza customer ngufuna taxe awu ni lelo. Mwe makutawa ja henya yezi mbolukai bolondolo kubola main taxe angwa chinganyi. Amba jina ja taxe. Amba ko sheki taxe wa taxe awa. Mafunda ni tax tanda na viva na jini chukwa buto. Okay, ntumile. Wewe bodeno kabena ba kuno nyukonga heba ni jini ja tax na tax ga wafunda ni tax ombo anga chani. Oto tasa gani mbimbia winga boda na mukuta 3000 kubanje musini. Ah ça va. Merci. Merci. Honorable okay. Ndamana. Bwalu bwa memu kwikile ni madame gouverneur ayi bwa tax wa bite kuni bilunga ni matala kuja kumbelu mbantu ajile preuve. Voilà. Nganga chi preuve anga teka à sa disposition. Puis kala maire ni tax a muntu mini. Ntumine fanyi ngakulene nganga preuve mutekele. Watuma chipete chijibishi. Mubi kijibu andekelo. Allo. Allo, ekondro weto. Weto nya nani? Jina nganyu tuko ilu kongo. Alexi mulapu kubobo. Très bien, lukongo. Kondro chele lukongo to sofanyika ba bo kudusi nena no truta kulimalu wa burikati. Yalo kutuma mawi matala kwa ko to kuila. Esasi ko to kuila. Lelo telefone vuve nde 1355 mbele kabila dongo mo mo la jani. Telefone. Telefone yetu ni nusumbe amuchisalwe. Ado amuchisalwe ngwasa uvuga 5000 lelo ngwasa 35000. Kale pesa lelo wa ni turitu ya kujiyo wakati. Merci beaucoup. Rumana province to akasa oriental leo. Tuto importer te tuto ni mapape to apipipia. Atu tuni tuto te enza to. Ni kwamba kuye plus loin na shisikre tutranga tano kwa bend. Et tu dima mienga munem. Bon, on va revenir avec de précisions. Ndo muka chikundekelu jija ndekelu jimatuma kwata. Ndingambira bana betu ni Kasai katuli na oriental mu province wetu mwa ngaye kayiwa kwala kana ni mukwabuto. Vile wetu ambujimayi vile wetu motu nyendo akuleja kubantu. Tujini bana betu batujibalele balwango tulasi. Bajengo ko hospital kujibama mbakula kaji. Tulekela ajuko kangana tujisika mumbomo ne mujinanga tibaka jitunga. Walu unumwa kawutu ujila atombe bishi. Kawe no makujila aba mafuta mbichi. Kawe no makujila aba mafuta. We mwanga takampo kampo ngoloshi. We mwanga takampo ngoloshi juka kosa facilement. Kadiba kukosa lukombo bibifira mujimu wa bundu. Eyo. Jilombolo ja chose publique ndishilanu jilombolo ja chambre we bakushe. Ajilombolo ja kusina we. Chose publique baba mulombolo ku jimitu ya bundu. Chimuchijiko kunchani. Haji bakuteka mutu wa bantu teleja bantu bonso. Bibi ni bimpa ubiteleja chimwe cha kwenza ni badi munda mwa province bamune nchicheza ku province wetu nchini. Très bien. Bwalu kai muchilota chanyi ni chinyi ndotaka na matokonso jijenga janyi nja kusoma bana betu bonso. Kutele tetukwelana nkongo ni chitu mwa Kasai nchini. Kakwene priorité mu Kasai byonso biji prioritaire. Merci. Alors tetu baswikaka na mujinanga mujifilana jalusa twasanu kibaka Kasai yanyi ni twibaka. Voilà. Yena bonso mumbaze yena. Merci. Tele meji No, moi, na wikala nungu ni hawa ya ginsambu ya naka. Ok. Tuvu babiji. Kabe waya kondol mwaji amvita yonso ngenji chishala mbwa kulala mwimana kulu ndinga tawanyi malwambula majitu. Ndi mwamba kala. We mungamba mpinje lwambulula honorable yako. Mioyo kudi bonso vatuteleja base yonso hadile dila tuikangamika. Député Samanda, honorable Yeye Ndi Serge Kayeyo ya Mulumba. Nitu mwananga na mujibi kumpala mshala biaka. Mbigilanga talwa mbele bela banyana. Mbigilanga talwa mulama jito gabe yaga yemba watele jango madimba mwari mvita mwina chilonda we.